Samoa ma tātou puleanga. O mai asi o tātou moli lapa o malo le tua. Tasi tolu pa ia. Lona alo whatau muli pea mo tātou o lana whanau whatutu. Si whatasi le fua le malo ke liso e le suafo le tomaa ma le alo ma le angang pa ia. Amen. Si o tātou tatana. O mātou o mai, whatasi o se au ainga I lumo lau a fio le tua lo mātou tamai. Surunia e lo wang le lei ma lo walofa tau muli mo I mātou. E ala lau tau singa. Lau puinga lo lātou soifua wauna ma le soifua tau tua. A wale atina e ngā olu si o mātou watu o Samoa. Ai meise si o mātou nei puleanga. Le atua, mātou te wala au I lau a fio. O lewa mātou to ai tau nuu I le o ngātu tonu o le neiva yasu. Ai o loo e anga le lei mai pēa ia I mātou. O mātou wala au I lau a fio. Le atua o mātou te mai. A wina mai lua nganga pa ia. Le nganga o le potom. Le nganga o le malamalama. E au whatasi mai mātou. Au mātou whai ai le nei Sauniga. E vi ia o e lau a fio. O le nāti talo ma le olenga ai alatu ia Iesu Keriso. Lo mātou ri ma lo mātou whaola. Amene. Tātou viatu le tua I sona vi inga. Ia whatasi le li mautou, kasi fuyo ia malunga.
Folfolanga o le tala le leia le lii mai le vangelia pa ia a mātaio. Lea lie, ia li ia oe. O le matua, e maliu mai nei e te whati ngā i te mo. O atu i le tasi tu o le nuo kere kesi. O le whitaia i lea o ia matangata to o rua ua urutino ina te moni. O mai tunga mau. O matua whapale malosi i la ua. E le mawhaia i se tasi o na ui ane i le ala. Whauta fo. Wa ala langa i la ua. Se ale mea, se ala una ia te imatou nei. Ne sue, ne ano le tua. O e maliu ea mai nei e te whati ngā ia te imatou. E le i o na po. Wa mau ane foi mai lantou le lafupua ai te le o te ta. Wa ai oi mai te moni ia te ia. A whaia e tulia i mātou i whafu. Tu mai ia i mātou si o mātou o atu i le lafupua. O le whetalai atu lea o ia te lantou. I nā o ia. Ono lantou u whafu ai lea. O atu i le lafupua. Whauta fo. Ua wheo so fifo le lafupua uma i le tofe i le bai. Ua mamate ai i le bai. Ona so lai lea o e sa whangaina. Ua atu i le ai. Ma tala atu ai le mea uma. Atua ma mea ua o iai ma o i e sa utino ina te moni. Whauta fo. Ua uma mai lea ai e whaftaia i a Iesu. O lātou i loa o ia, o lātou ai oi mai lea i a te ia, i a ese o ia i lo lātou mu. O le tala le lei a le ari, ia oe le ari Iesu te risu. Mana ia, Afioga soifua le tua. Ia fautasi i lantou uma i le alofa o le tua. Le nganga fo i lea pe ono tātou whalongolongo ai. O le finangalo fo i lea o le tua. Ia fusia i tātou uma i lona alofa. I o lantou alolofa fo'i i le atua. E ala lea i lo tātou whatuatua i a te ia. So se mea lama e iai le. Tau fo'i ono iai masei. So se mea fo'i e iai le tua. E iai fo'i ma le te moni po le ti apolo. E mana o lama le ti apolo e whaalea o ngā ma whao soso i le tangata ua le lei. Ina ia leanga whao soso i le tangata ua whatuatua ia furitua i le tua. Tātou whaalongolongo ai le whaasoa mai ale tustala. I le nei asu. Le Afioga soifua le atua. Le ngā luenga alofa a Iesu. Sa whapena ona whamalolo ai. Ma tuturi ai te moni sa utino ina i taulelea ia. Ua leva ona whapolonga a whasawa ai ti apolo le. Nga ilau. Whameina i loa mai loa le ti apolo. Iesu ala langa loa. Le alie, le alo le tua. Ai fio mai e nei i te whati ngā i te iai mātou. I loa le le Iesu. I loa le le fo i ti apolo le atari o le tangata.
Yo le lei fo le ti apolo o le hatari o le atua. O le atua fo. Le ala na lai ona ala langa ma whape atu ma ala langa le ali le alo le atua. Te whai mailo mātou te o tu mai se whaatangana mātou te o ai mātou te tino ai pua. Ai whai mai le ala tari a Iesu. Si ei nā o ia. O loa. Le nā. A filosofi ai le lafu pua ai to whema ma mate ai. Ai whai mai o tangata ia na whaia le ngā luenga. Le whanga ino pua. Whai mai wa sōsona. Ma tau atu le tala fia, ma tau atu le tala lelei, ma tau atu le tala, ma tau tia. A whai mai o tangata o le mea wa tupu. Ba ai ai o la mata. Ni tangata wa uru tino ina te moni. Ai whai mai wa tuturi e Iesu te moni, wa uru te tono pua. Lea na aina o atu filosofi to whi. Tau doa lo Iesu se mea. Te mawhai ana le tangu. Ala langa mai ya ti apo. Whapea mai a Iesu. Ala tari Iesu se ngā o ia. O ia. Ti ngā umata ia te uto. Saunoanga le tangata ua iloa le ngā luenga te tau na whai le tangata. Whai lana ngā luenga whaola i la ua sa whapena na uru tino ina te moni. Na ona wha malolo. Ai tuturi te moni le mea te tau ona tuturi ai. Ia le ai ngai o le tu. La fo i le nganga o le whatutua. E ma whai fo i ono tātou tuturia te moni i le suafa o le atua. I lou whatuatua mausali. Ma lou talitonu i le atua. Ma o oe whatino a o le atua e whatau. O oe whaaleo a o le atua na te whaamalolo. Pe a sila mai le atua i lou loto ma lau ngā ruenga whaatino. E ala ilo whaatuatua, e ala ilo talitonu i le atua. Mai whaia uma nei mea uma. Talitonu. Le ala fo i lea na umai e le nuu. Le nuu atoa. Lato whaalongo. Fio mai le atua. O ngā luenga ia, o ngā luenga le atua. O ngā luenga ia, o ngā luenga le whaola. Whaola i tangata. Sila fia fu i le nuu nei o. Kero kesi. O se nuu e, whemei o se nuu e whapaupau. O se nuu e le talitonu ai tangata. E le talitonu tangata o nofu ai. O se nuu e le whatuatua. Ai o ina. Na au mai ai ele nuu le whiau e te tau ono alu ese ma le lato nuu. Lato iloa o se tangata pa ia. Ai whe mei Iesu o tili isau mo e malolo. O sau o e ma. O tili isau mo tangata ame o tonu. No sau tangata ana sala. E avatu le whiau e whaatapena ina ai o lato wholaunga. E avatu le whiau e whaola ina ai o lato wanganga. Whailoa ai ai. E tala. Ngā ruenga le atua. Nā fo i se whaamaru si au mo tātou, tangata whaatuatua. Le tātou sauvalinga ma le tātou wholau. Ei teime whaososo ai oe le ti apolo. Ei le teime lutia ai oe i whainga tāma pua ngā, e ala le fili ma le ti apolo. Aua, ne i mālo le fili ia te oe. Aua fo i ne i mālo le ti apolo ia te oe. Ai tātou whaatangisia le atua i teimi uma. I lana puipuinga o lana tausinga. Te wa awi atu lua ua taulalata mai le fili ate oi. Le atua ale tari o mea uma. O le atua fo ina te whaatauntaun wholauina le tātou wholaunga. E ana le tātou ngā luenga whaatino. E ana le tātou ngā luenga o le whaatuatua. O a whainga tāma whasoua inga o le tātou sāwaringa. Awane i mālo le fili ati oi maa. Awane i mālo le fili ati oi maa ua le tangata whaatuatua. Awane i mālo le fili ati oi maa ua le tangata whaimalanga.
Ae fai malanga whaatasi ma le tua. Tātou filifili whaatasi ma le tua. Afo i mea tātou te manatu ai, ma tātou langona ai, e ala le whaamanuianga le tua, ma so se mea lava le le. E iai fo i le rio le lalolangi. Tau ma fai le peti le nā le lei. Lea le ai ngai o le tua. Le atu nu ue whaatua tua o le tua. Ma le pule anga whaatua tua o le tua. Tātou whaamua mua, ma whaamoe moe le tua mea uma. E manu iai mea uma tātou te whai. Whamanuia le tua i lao tau whaafafonga. E ala lana upu fola fola. La unga ina mai, ma whaailoa mai lana tu spaia. Ta pasai nai le tātou wha sāwaringa le neo langa. Iesu le tupu le tātou surfanga. Alofo mai a te mātou alo surfa iatu i ati ui. Ngalo pa iau Iesu a sisiri lo wang malu. E fo mai se tupu ati pia so uma lo mātou lo whātu i ati ui. Ma ria pa iau le isa musara lo whātu a tupu. Tā sia i mātou lo surfa iatu i ati ui. Sa ngata iu se foe, tā sia i mātou. Sa ngata whaniko sabe lioe, tā sia i mātou. Sa ngata te sia Iesu tāma mea, tā sia i mātou. Sa ngata Petero sanele, tā sia i mātou. Manuia mai le tua lo sisi lava i mea umai manatu iai. E lele wina i tātou roto, ato mo tātou mawhawhau i ake riso Iesu. E lunga i Samoa uma, maripuleanga, whamanianga oe le tua ona le malosi malava, i le suafore te maa, ma le alo, ma le anganga pa ia. Amen.